Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, Las 10. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Standby sa Action at Patrol, magasunod sa dili, gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Salamat pa yung gabi, kamusta naman maparangga naman tagpanamati region-wide, mga pangalagad kita sa nabilin na 47 minutos. Karong adlaw, Biyernes, Friday night, petsa 12. Independence Day, ika-122 katuig. Kapag sa ulog naton sang Independence Day, adlaw petsa bulan sang kahilwayan. Pero ang Independence Day sining atuig gin sugalaw sang mga rally sa mga naglalain nga mga lugar sa pungsod sang Pilipinas tungod sang terror bill nga gina punggan sa aton nga mga nagkalain-lain nga mga cause-oriented groups.
Nevertheless, sa biyernes naton sa nga pagpangalagad sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong silinga news team. Ang atong silinga patrol to Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pila kabahin sang Metro Bacolod liwat naman naton nga bantayan. Liwat naman naton nga himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nanoman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder back-to-back sa aton nga piloto. Was-was lang kono may, area lang kon mais. Importante, way lang Malaysia. Aksyon papang Nixon tahom. Pagbantay man naton sa mga balita, pinakaulihi sa national kag international. Ang aton sininga monitoring center sa Action Radio Bacolod. Friday night, builog nato ng puwersa ni Action and Defensor. Of course, obdal magkita sa atong sininga mga technical partner. There is a Studio A sa Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert, Sir El Rey Dotilios. Dito naman sa transmitter sa Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Builog mo nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Back to back. Sa aton man nga mga kaksyon tagpalamati, liwat kamunamon nga ginaabi-abi. Sa ngalan sa isining anchorman sa sining nga palatuntunan, unta ni Biyernes, day off tamong, inugpahuway ta, galing tungod man sa mga kasablagan nga hindi man mapaiway, emerensya kinanglanon gid, ang presensya ni Action Marlon Hinevea, nga mo ang nag-take over sa aton program every Friday. May emergency siya lang si Action Marlon. Tigin cancel tang aton nga day off. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin. 54 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang unang bayan sa ato sila nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kaluwan sa Santon Plus Herbal Capsule. Mayo ini sa may mga bukol-bukol bala ng tumor, mayara ka kanser, makabulig ini bato ang Santon Plus Herbal Capsule. May mga siska, goiter, may problema sila tawag nga prostate enlargement. Para malikaw initanan, tumar kita adlaw-adlaw Santon Plus Herbal Capsule. Nagapanubo man ini sang blood pressure, nagapanubo sang sugar level kung diabetic ka, para ginini sa imo Santon Plus Herbal Capsule. Mabakalin nyo ini sa bisan di ilang butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Of course, yung mga bayan sa ato sila pagpakalagad, ginadulong sa kalawan sang Dr. Alfred sa Mangosteen Soap. Mayara kakaspa ay kampyon ini para gini sa imo. Para ini sa imo nga masami ka ginataki sang kaspa. Para ini sa imo ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Bangod din nagahatag sang maayo nga nutrisyon sa aton ulo kag sa aton sininga buhok. That's why sa mga utod naton nga may mga kaspa, gamit kamo Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa iyo sininga pagpamalaklon, ayaw gid makalipat, lista ha. Para hindi ka malipat, tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon, Kag ini mga bayan sa ato sa pagpangalagad, ginadulong man siya sa kaluban sang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement.
nagabulig limpyo, nagabulig pabakod, kag balanse sa sistema sang aton siningalawas. Ang sekreto pa sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuinan, ang kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule may 7 ini ka mga sangkap: turmeric, saluyot, balunggay, amargoso, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Ang Evergreen Herbal Capsule, a quality product of Doc Hiko Alternative and Health Food Center. Aprobado ini sang VFAD. Sa dugang sining informasyon kag ihibalo, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pakitaon nyo lang si Doc Crispin Hiko. Magtumar sa Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Latest development sa lakas ng panahon, si Bagyo Butsoy amat-amat na nag-exit sa Philippine Area of Responsibility. Ini kagabi ang direksyon niya pakadto South China Sea. Kung hindi ini kagabi karon sa kagahon, sigurado ko why na sa Philippine Area of Responsibility ining si Bagyo Butsoy. That's why ang hangin habagat bla ni ginasuyo pa ni Bagyo Butsoy. Pero ang pagkahina sang habagat namo man kung kaysa nagahatag pa ulan-ulan sa aton palibot, mak-experience kita kayapon sang magulugal-umon nga panahon. Extra lang kapag halo nga. Kay kung kaysa hindi tagid malikawan gid permi muna permi nga nasulit-sulit tabla. Kinanglan kung magbiyahe ka mo, hindi gid mag-inom. Dali kay may mga tiga-bagol gid. Bisa nakainom na, mamotor pa. Titan-awa. Kundi baliskad. Inkwentro ya bisikleta. Basta may tubangan sang Manbil Royal sa Highway Araneta. Sakop ini sang barangay Pahanukoy. Tidasig pa na pag-responder sang aton nga mga barangay tanod hubog si Toto nga nagadala sang bisikleta kun gadala sang motorsiklo. Minag-ijigin ng tsura sa simentado nga dalan sa tubangan sang Manbil Royal. Dasig man responder sang mga kinay ni Toto William Frias. Mga upo dyan nga mga tanod sa barangay Panokoy on duty sa mga gabi. Wow! Kamo na siling ko. Basta gani nakainom, hindi naging magpalayag pa madalag-dalas, lakyan na. Sabi ko nagamotor ka, ay sus. Laban ka gid sa balda. Kaya na sang ugto may natiruan mada sa area sang Purok Boulevard, Barangay 30, no? Patay ang biktima. Ulan si Hana ini kuno sa transaksyon, droga. Ayo. Wagid gahalong Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:23. I-check ta nga sa nga patrol to, Crosswind Patrol na. Kamusta hon tanay paglibot-libot aksyon dyan. Ay sila nag-responder sila sa aksidente na sa area sang Manbil Royal Subdivision, sa area sang Barangay Pahanukoy. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! May patrol! Hari sa Aksyon Jan Diaz, bago na nag-responder sa aksidente. Jan, may gabi, please come in. Ako ang aksyon direct ng iya, itong ginapangita. Sa iti, hubog tong lalaki. Ha? Hubog to sa. Ang driver? Ang driver, so single na motor bla. Oo, tiyan mo to gani, may gabi kay Kagawad, William. Kay sino?
kay nung William, Tanod. Ila duty. So, panahon ko siya, Kagawad William. Siya sa mga team leader sa Tanod, dili, no? Oo. Anyway, tiyan mo to, karoon ni gabi mga kaaksyon, ari ka ng Gapon, dari sa may station number 8, medyo sako-sako ding stasyon nila, Action Direct. Ngaw? Damo-damo reklamo, may mga lampusanay, botelya, Ay, gali. may nagawaras nga negro, Oo. ano po rin kaso isa ma'am? Moling, maging kastigo, plus aksidente. Ang isa rin ako, agin dal medic, ma'am. Agin pa kato di medic, kaya isa Action Direct, may hampol na siya nga ulo. Ano na yung mga kaso, balik ka rin gabi, no? Station 8 na. No, Station 8 nga area. Ang biktima sa Station 8 nga may pilas? Ang sa aksidente, ato na sa may ospital, kaya hindi ko siya magpadala sa ospital, kaya isa ko nagabatsag sakit, para kumatsag sakit kay ubog ka. Ang sakit mo kay ubog. Baka ras kagahaw na karon ka marumbawa na karon, batsagan na gina. Dahil nagigay ka lalo, itong nabungguan niya nga bisikleta, wasak tong bisikleta, wasak man tong TL, kaya do dalong-dalong kitong gasgas. Ay, sus. Nayugid lang yung tabugan niya. Ubog sabi, Action Direct, ang mga do, wasay nag-cooperate sa police, ni Ma'am Vargas, nga traffic investigator. Ginapangayuan niya ngalan, ginapangayuan niya sa mga detalye. Tiyan mo to, no? Kaina sa may area, gidanan mismo. Pero karoon ng gabi, alis na sa may back-up 8, dali na mo na kan, may pila din kay mga kaso, mauling, may negro din nga nagawaras. May? Ang nagwaras, yung negro. Negro gawaras? Oo, may edad na ni. Ay, may nga nagawaras kulang inom? Hubog, hindi ko na kaina eh. Sorry sa Cruz Bangko din Di sales. sa arasagwa ko sulod. Aris sulod kay nga di problema ang backup ito. Hindi man sa pwede may trato. Basi kung makastiguan sa mga priso da. Away sa kin sulod sa Silda Action Direct. Sagwa lang? Di sa sagwa. Gagin patayab lang paka. Binanoya? Gipatayang paka. Gipatayang paka? O ka may COVID ko nung paka Action Direct. Naman yung pakaon siyang paka. Di ko bayad to yung sapatos kay gina. Tapos ginamposan niya ang paka. Duwagin din ka sapatos. Sige nga lampos ka lampos. Basta kagi na tumba parador, way man? Kagi goro. Kay hindi mabala nang yung pang wakal. At kay English speaking? Ako, may strong ako sa English, pero ilo porte lagi. Porte lagi ka alam sa English, ya? Hindi sa manugit yung tagadiin sa Gapuli. Tapos kung magstorya kasi mangkuton niya kadanay kung sinungalan mo, kung ano ka di, kung di ka na yung mga gustuhan, hindi satisfied. Hindi sa magstorya. Sobra pa sa police investigator. Oo, sobra pa sa police investigator. Who are you? Who are you? Tell me. Do you know me? Sige sa akon. You know me, ha? Wala. They said many things already. Stop it. You don't know me. You don't know me? Kung daw hindi kuha ng tao, daw hindi pasapakon. Hindi pagsapakon, hindi pagstoryahon. Taligin talawan mo si Papang. Taligin patalawan mo si Papang. De pang, suyaw to ko na pa mo? Oo, talaga pastor kay Papang basi kun basi kun kadlaw lang. Basi kun si Papang ang matay pa niya magsabat sa mga pamangkot bla. Gani. Stressful sa kada. Ano? Stressful sa kada na kasi rek. Kikita ng post, gipang buka ito mga mga botelya sa ilim noon. Ito nila nangukay. Ito sa kong namuka sa may Park and Go na ba? Sa Tumang Golden Field. Gipang ukay, ang gipang muka. Hindi naman na maayo. Iyan ang piso niyo. Busador ni Grogli na. Busador gani. Ang buto ka din sa nagatiner. Kaya ang bala na yung Ma'am Vargas sa Polion na lang bradulong ni Ma'am sa hotel. Kung nagatiner kayo man sa hotel, kay may wala sa gamit ng iba ni. Pero hubog na sa dyan ako, no? Hubog ko na ni. Nakainom ni. Hubog. Basi way pa naman pawan sa pagkahulugbo niya na. Pero sa sagwa lang? Arasa sa may Solution Gate, ginabantayan lang sa, kaya hindi siya pwede pagpagwaon. Ma'am, ulat doon pa na mag-lapse ang time or hindi siya pagwaon niya? Pag-October na siya, boss aga, nang daw nakawasta na sa kahulugbo niya, tipid din na sa namon pagwaon niya, subong, duwa na kabutang ang delikado siya or siya saya kagalingon o delikado siya sa iban nga masugataan niya. So, i-prevent pa na lang ang further nga damage nga mahigit niya sa kagalingon niya or sa iban. Correct. Muna nga drill lang siya na sa sa Lagwerta, sa Hamon Station. Oo.
Anyway, si Ma'am Vargas, mga kakson, si Police Captain Armelin Vargas, ang pod natin karon gabi, station commander sa police station number 8. At least importante din na, nila, no, na isa-isa nila accommodate ining mga nagakadto dre. Kaya after sang mauling, na una, ini kay ng negro, nga nakadto dre, and then ang mauling, aksyorek, and then ang, abi, ang mga reklamo dre sa iban pagit. Aksidente sinila na gabi, pero gina-isa-isa nila, plus si Ma'am Vargas, may mga personal man nga daan nga ginaikotar man bilang responsibilidad damo rin na obligasyon man na ati sige lang importante na plastar diri so ang matabo ni siya wala to nga mga pawansa o fully boss mga pawansa mas matulugan sa mamatawhay na lang na ma'am no tulugol na alam mo ko matulugan para gintugwaan ko kani bangko nga tublang bambu to kasi kung matulugan na siya kag gas mahawasan na sa mastorya sa dlong mastorya sa dlong kag makatultol sa pulian niya nga maka problema ba yun mo iya si Captain Vargas galing pwede timbang yung isa diri yun mo Yaya si Captain Vargas yun mo Yaya wala ko Yaya kagani ko is that you? Di ma'am, ang iba rin nga kaso, so far, ni ma'am away-away na pamilya ko ron, or ni? Mga neighbors may ara di ka ginatong ang mauling, ang ginhalinan, mga tupad balay lang man sila ginhalinan, ido, pagsaway sang ido, na hindi na naging saktuhanay, hindi na sakto sa kamatinaan sa isa, mo tuwag ginumugay na sila dayon sa nga nagkalabot, di ka may napilasan, gid Ido lang ginawayan nila, ma'am? Bali ido, nang ginsaway ko ang ido, dason imbis nga mahipta naman lang isaway pa gid further mo tungan ng dalaga ng ido na salapayan ang bata ang isa na lampos gid amo to sugudan mo naglag ido tapos na darasang bata kayo Brandon mo gaya ang resulta correct tabo kaya mo Sleman tapos ang amo sa muling na ma'am no sa muling ang saya ang sabing naman niya nga taga Villa Esperanza kuha naman niya ng tangob no tangob na bali miguhay man sila yamuhatanay hasta naglabot na nagpikunanay ito mo na naglampusanay sa botilya amo to kay na botilyang may utod pa nga nabilin may ulo pa sa botilya bla sila nga dala sadya nila episode pero iniyat tangob pa asing sang airport ang tangob kag singkang wala pa pahanukoy wala pa pahanukoy kaya ito yung ate po dati gagmay na kaso mga pahanukoy na ito ka makaburot pahanukoy nagbuhay ginaya ang pahanukoy nagpasirin ginasang sang curfew siguro nagtulog na yang mga katawan pagkagagtulog pa sang curfew nila anyway, ito mo na actually direct sa station number 8 mo nagkatosod direct karon nga gabi ang kabalikat ari di ba wala maghali naman sila kaya tapos nila bulong ining mga pirason kay ina no ano mo na ang sitwasyon direct karon nga gabi medyo paang ma'am no paang sang panahon na paang subong dito mga man simpo may simpo kaya kita mo ni blab magabi na paang tapos karon naman na bugos-bos ang hangin pagkakagahon amo na usually nga katabo no ay si Kagawad Peter may noble subong ka monitor sa aton gali si Kagawad may gabi Kagawad Peter may noble so far zero pa man ang panokoy Kagawad magpinasaway sila si Kagawad noble ginang masintensya sila Kagawad dari lang kami sa Kubo di ba Alam kami di ba Vargas sa Kubo, di no? Namin di kami kubo masubangan, no? Kaya maka-relax sila bantay-bantay. Hindi ka di makitandaan niyo kung nagapungko ka. Karon ni tabi ako sila nagkatutulbas may baranggayan dumanan, ang matong longga ni Ma'am Vargas ang una. Station number 10, subong kay Police Major Noel Culana, katulad nag-positive. At nag-disinfect na to sila nga gabi ang DRMO. So, fully nagsurorek nga later siguro posible. Makatotong barangay official kay ginayo gito sa mga kagawad sa kapitan nga desisyonan nila yon kung nahimo i-lockdown is either ang balay or ang bilog nga dalan or street para malikawan nagsurek na naman nga pag-infect pag-inabi or para ma-make sure nila mag-control nila dara sa area gin mismo nila para wala na may malatunan pag iban action direct no pero ba ito madaan dito sa area man kay dako sa dalan nga do alagyan gid man sang kadabaan
although nga nagka-home quarantine, nagsunod yun man sa home quarantine, ining positive, COVID-19 positive action direct, pero bali sa mga kagawad, tinanan nila maniguro action direct, no? Correct. And karon man nga po, nakuha to sa statement, si Police Major Jovel Cedel, ang station commander sa Police Station number 1, sa ito mga kaksyon, nga wala nakapamati sa nga ilang investigasyon, naging clarify, kaya nga wala tabong hold up action direct, pero nagparapit lamang sa isa ka van, ining si, ano to, ganyan nalipat ako sa ngalan niya. Atong nag-get si Nico Husain. Si Nico Sain, 27 years old, sa Borok Kingfisher A, Barangay 16. Nagpalapit ito sa van, and then initially, ako na ginaligar, nga ginlutang sa some driver, and then nagpalagyo sa pagkato sa Barangay 13, dito sa Gurugin Bawian, sang Kabuhi, Action Direct. Yari si Police Major Jovel Cedel. Investigation. So dito nakita natin may isa ka tao nga later na identify natin nga si Nico Sain. Okay. Nga nagtatakilid sa nga according sa Bulyom dyan. Science of Life nila. Okay. So tapos sa ito na nga nagkantag pa ito sa thorough investigation. Adjust dyan ang imong bulyom dyan. So nakita niya kanong Actually, karada. Okay. Ni kanong sila ni Nico, no, maupdanan niya, pero si Nico nagpalapit ni sa van, nga Okay. color white. Tapos double pila naglaga ni si Nico nagatalikod na nakabatik sila tatlo kalupok. Okay. Tapos pasulod pa naglaga niya sa pasulod dito sa Purok Boulevard, Barangay 13. Kay si Nico ni sa aksidente ni sa Purok Kingfisher A, Barangay 16, may shortcut na sa Barangay 13. So dito sa alley, dito natumba na sa dito sa lugar kundi sa nasakwan, sir. Oo, nasakwan, natumba to sa pagtapos ng according sa SOCO, naka-recover dito isa ka pinggan, Okay. kag isa ka kitchen knife nga nakalabaon ni sa nga 16 inches from tip to handle. Oo. Kag pinggan nga wala sang bala. Kag ang igo niya initially isa igo sa likod, kag naglapos niya sa liog niya sa upper right clavicle niya. Upper right sa likod, sir, na. Sir, gaano to, sa Baywalk yung nag-umpisa, Boat Silingon? Yes, so sa B-Walk according saan dito nagalin sa may dumay kamunsil na nakahoy, nagahalin ang ay tabo nga dito nakapati ang witness ang lupok. Bali, apat sila nag-approach sa van, sir, na upo dyan apat? Siya lang yung naka-approach to. Okay. So, upo dyan naman sa dalapit na siya. Wala. Galit ko nakapalapit ng iban. Siya lang yun, sir. Yes, sir. Sir, ano man, may divulge natin in investigation kung anong ilatuyo sa pagkanto sa van, sir. So, muto na ang gawin pa, sir, nato sa investigation. Pero ang initial nga nakita natin ng motibo, o tanang yung gulo na ginalantaw man natin. Amo ni ang all grudges. Okay. Tapos na nag-according sa iba ng information to may mga kupangan sa kanila galapot ka ng 150,000. Utang niya, sir. Utang niya. And then ang third is muna ng drug-related pero subject for validation pa, sir, kaya ongoing pa man ang aton sa investigation. Okay, clear ko, sir. Sino, sir, ang nakalutang Boat Silingon dito posible halin sa van? Yes, sir. Sa van. Pero unidentified na, sir, no? Identified po, sir, kaya ang witness medyo layo na nakita. Actually, gawa na lang ang kamay sa pagpayag ni Police Major Jovel Cedel, ang station commander sa Police Station number 1. Wala ipabatitan na natin para may ma-recap sa ating mga kaksyon, anong investigasyon sa Station 1 Action Direct. Pero initially lang latest development kung nato kay na nga daw drug related Yes, itatlo ka mga anggulo, personal drugs, ay kadua utang, action direct, ay katatlo, wala nila ginadulang posibilidad na kantanan sa legal nga droga. Kay ang initial ganin report ilo na surrenderi ko no galagid check nila lain galing nga ngalan. Utod ang surrenderi. Jan. Actually, utod ang surrenderiya, ang utod ya mong surrenderi. Yes. Mo tamba kay ni Major Cedel. Ang utod ay ang surrenderi. So sa galing kay clear nila kay nga ining na patay may info na nga daan ang station number 1 nga naga-ulo engage manggid sa droga. Galing kayo wala lang nila napapanawagan intelligence report o kon IR amo hindi nila ma-confirm ang gagawa ang ngalan nga Nico pero why apelido sa ilang report. Oo muna. Pero tigin pa man kot maraton ang amay ining tatay din mismo no sineng ni Nico so sa area dito kay ina. Yung kot naton kun anong sitwasyon sang iya mismo nga bata ang bali Enrique Usain 59 years old nga
ining bata niya kuno kontemplano pa nagaling sila balay, indula man sila kung masamig katanay kung gabi na lang abi maginom-inom sila kagiban pagid. Pero in terms of mga kontra ya abi o kung mga transaksyon niya wala din sa kuno ideya accelerate na. Ari pamatina natin si Enrique Husay accelerate. Kung kakuan kay dola maguguna permi magaway na sila sa amon dola man na sa permi kadala armas. Way man na sa kakuan. So, sino tong sulpak nga to sa tubangan niya? Nakita mo? Wala ko kakuan ba siya sang grupo jaguro? Wala. Oo, wala ko kakuan. Okay. So, may idea ka if involved sila or may mga iban sa mga vices? Wala man ko kabalo kay magaling ko sa balay nga nan magabi okay man lang kami mangilin sa Triana kay upod man lang kami isa man lang kami katulugan sa kwarto sa di mo kasapyak. Tiyo na sabay man lang kami natulog kung gabi. Okay. Before may kaso sa before na piso. Oh, dugay na to bata pa na sa ugin pa na. Ng mga grupo man nagadagan na ano ang kaso sir? Marami rin mabangawat mo lang. Okay. Dugay na mga ano nga. Dugay pa bata pa lang sa nudong. Wala lang ko kadumdum. Actually, kabatihan si Mr. Enrique Hosain ang akay kining Tatay ito, tatay Tatay ito actually rek. Okay. Motong amaya niya kay amo lang to ang makuha na to sa statement kay problema kay nga sa area kuha ni nato ng living partner. Ang problema namon to sino nga living partner ang kuha namon. Kita duwa tong living partner ka nagkadto to no? Hindi to duwa, apat ito gani no? Ha? Apat? Apat. Pero sila pragaba, pero sila private. Apat di kabilo, apat primero duwa lang to. Duwa lang to ang atog ito physically nga nagasagit-sagit ginagi-review-on. Oo. 17 years old, 14 years old. Tiyang duwa pag niya nabilin, pila edad to? So, I think ara sa 20 something ang iban, 2019 actually. Mahilig mo sa mga DC, no? Do, ama mo mas kilala mo na daw, tupad la. Perde sila, gani mo ito kinabak ko kinasi mo, perde. Apat pag iniya. Oo. Galing ibayo ko ang duwa. Apat kito na kadto nga mga living partner, ya? Duwa lang ito ang atog ito kaina, pero apat na initially actually rek. Ay, gali ka, ha? Oo. Sino lang mauna siya da? Din sa duwa, so kung sa apat? Kaya ang problema, wala ba kasado? Ang sabagay, oo. Di pamilya na guro ang pamilya kamay. At kung ano mga desisyon, guro pamilya na lang yung desisyon da Oo, hindi ko magtambong sa apat, idunganan lang ito nila Ati, uwi, way man na may mo ang pamilya tapos ang napatay na. Iti, in the first place, di may sa kasado mo. Gani. Pero ang nakita ito sa area, duwag ito kay ina mo itong 17 years old, kaya 14 years old. Nga pamirisagi nga lang taon kuno nilang ilabana. Kaya ba na mo sinunukuha na itong statement man, kaya doon hindi man umangkot. Amo to nga amay na lang gid ato naksurek naton nga part sa radyo para maging professional sa amay kita nagkuha. No, wala na to naton gid tackle dito sa ila ang living part kay dito mabalaan kung ano ginang ila nga matul di mambal. Kaya kung magamo sila tabo, of course, hindi na actually nga dito lang sila katiner permi mong, no? Ang amay mo na kinaupod niya permi, gin masami actually, no? And ito rin nga, magbalik report natin, nagkapatigan na naman luwat sa bypass operation ng PDEA Set Action Rec, amo ning Special Enforcement Team, naging padalagid sa Region 6 ng PDEA, diri sa sulat ng Bacolod, nagkasagla sa bypass operation, wadaya sa tumakaksyon diri sa aton pagbalik report. Sa total na magkaksyon tandaan, nga isa sa marasot sa pagtugar sa balatihan sa Tanlawas, among paguyang po na paglubo sa aton immune function, ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagtagwa sa higko sa aton lawas, ang may dako nga papel sa paggawa sa aton immune function. Ang dapat timuon, simple gilamang makaksyon, pabagtugon kay pasanyugon ang inyo naman immune function, pagisado ang paggamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganyan ang palit makaksyon, magbakal sa Super Fiber, may small bakal sa mga klinika sa Life Extension Clinic dira sa tuwa-tuwa sa Dalburgos, Cagacalo, Lacson, Shrad, Sang Bacolod. Sa aton man mga kagsyon, agod nga malikawadan, ano man nga mabalatian, lakit na mga bukol-bukol sa kalawasan, magtumaro sa nga Zanton Plus Gold mga kagsyon. Ang Zanton Plus Gold, of course, mas epektibo, mas garantisado, bago ini may mga extract, ikaraman sa Maraguso, may balonggay, may spirulina, kag of course, ibang pag-aid nga mga herbal products. Mas epektibo, mas barato, garantisado ang epekto mga kagsyon. Especially kung malikawadan, ano man nga mabalatian, inyo gid ginakadukan. Ganun magtumaro sa Zanton Plus Gold, mabakal sa mga butika. Sakta sa patrol ang talibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat dyan sa imo siling report live sa Patrol 2, Crossover Patrol. Ang balita man na John Diaz. Ginadulong man sa kalaban sa Life Extension Clinic.
Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtuan nyo lang, pamasyaran nyo lang na Lacson G.A. Esteban Building ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Daraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga dala, damo masabalatian nga napaayo, amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan diin nga botika, ilabi na nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati na produkto vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalan Lacson, G.A. Esteban Building, ara na opisina, Sun Life Extension Clinic. Ang balita man Action John Diaz, giraduro man sa Karol Mansang DTX 500 capsule o gali ang pagtumar sa DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule may tatlo ini ka mga anti-diabetic properties, charantin nga nagapanubos ang glucose, vicin nga nagakontrolar sa imo sini nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Para sa may mga diabetic, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aklan lista na nagamonitor sa ato sila nga live streaming sa kay Leyrad Alferez. May kabidala kay Toto Leyrad Alferez. Ba si Rex Sibilino, si Iricoy ga monitor ha. Hindi ka kuya na sa balay mo koy. Sa kay Juan Roberto Nanet Delioso Sr. May gabi man dala kay Jocelyn na Kalamaan. Sa Singapore, ara si Daniel Mendoza ga monitor sa aton. Si Glyza Juliesa, ginatamyaw ka lang ni Kwan. Ginatamyaw ka ni Eberlyn Miranda. Sa kay paring Amik Garceniego and family, dira sa London, may gabigid. Paring Amik, musta ka da? Why kita da? Tamya ko lang dira si Brian Lebes Alidesma, si Rowie kag si Boyet Itzigaray. Alin kay Kenneth Valencia. Sa La Carlota City ka monitor man si Elmer Almorato. Sa Hermelinda Homes Mansilingan, ara si Vincent Awing. Ano ni Kuan man ni Sammy Awing, si Vincent Awing. Garigars lang si Armando Cabilis kay Kagawad Peter Maymay Noble, no? Kaga panginbulahan mo sa kay Captain Armelin Vargas ang mapisan nga hepe sang station number 8. Hermelinda Homes Awing family, halin kay Sammy Roger Awing. Ano ni Sammy Roger Awing si Kwan? Si Vincent Awing. Sa Talisay, araman si Jamie Robleso. Ga-monitor sa aton. Ga-paurok-urok gid. Si Waymi Miliabo. Sa Libertad, ara si Remias Flores. Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family sa mga Dungganon Boys, mayong gabi gid. Malandara nga pagpamati sa aksyon na Night Patrol. Sa kay Jinson Ipson, mayang gabigid, no? Sa La Carlota City, pamilya de Los Santos, ginatamya ka mo ni Dan D. de Los Santos, gapaurok-urok man sa Action Night Patrol. Sa kay Monteo Daulong Aison, check attendance lang. Hello, day Hachiko Mamada, alin kay Everlyn Miranda. Good evening, boss. Ang president sang Comrade Task Force, gapaurok-urok gid, si Mr. Hilim.
Aser Baker Short. Si Mr. Hilim. Ga paurok-urok siya, no? Taga Police Station 6, may gabigid, kinay ni Police Captain Elmer Bonilla. Ga monitor gid sa aton. Sakay Jamie Robles sa Talisay, may gabigid, ha? Kay Mari Ras, kakay pari Tarami Miliana. May landara nga pag paurok-urok, ha? Sa Las Piñas City, tamya ko lang wife ko, si Bibian Grantos Labrador. Alin kay Buddy Labrador Jr. Sa mga taga-Maaw, sa mga kilala ko dira, mayong gabigid, alin kay Remias Flores. Sa kay Maria Risa Balboa, mayong gabi. Sa Las Piñas, ginatamya ko dira akon mga utod, kag pariente dira sa Binalmagan, kag Pulo Pandan, pamilya Salaver, alin kay Tintin Salaver. Natancio Sonsuela, ginatamya ko ni Gloria Siralbo. Gladys Trabadillo, bago monitor si Madam Gladys Trabadillo. Gladys, may gabi dira sa imo. Sa Malaysia, si Kisha Andrea. Kapaurok-urok gid, kamati sa Action Night Patrol. Pamilya Sailo kag Montaño, ginatamyo kamo ni Ronald Christoph Montaño Sailo. Sa Bacoor, Cavite, si Elizabeth Kiatson Sacares. Si Miss Kisha Andrea, ginatamyaw ni Eberlyn Miranda. Kabako nga Lakasiana, si Joski Araman, ga monitor man sa aton sa nga palatuntunan. Sa tamyaw ko lang akon, apo si Lucas Sebastian Herminal, alin kay Jocelyn Liboon Dispuho. Sa UK, Alexis Wingwing Torre, ginatamyaw lamang kasi Marioya. Sa Valladolid. Si Budik Ricafort Araman na. Si Lisa Joy Ilon Amoroso. Si Police Retired Colonel Placido Hintolayo and Family. Josephine Bisera Biasong. Mayong gabigid. Sa kay Jerel Marande Gadudo Araman. Evelyn Miranda sang Dubai. Tamyaw kagid ni Krisya Andrea. Kuala Lumpur, Malaysia. Si Rina Grande, no? Josephine Bisera Biasong, may gabigid, kay Al Pacino da, may gabi kay Al Pacino, ha? Kay Kwandira, kay Garcia Gigi, naga-monitor gid sa aton, Heaven, si Chacha Lacson Morales, si Ebony Butcher da sang Germany, Barangay DSB Pontevedra, Familia Camartin. Kami kamo ni Joe Noji Nitramak. Gapa urok-urok gid, no? Great ko dira si mama ko, gapa mati sa Bacolod City. Gapa urok-urok gid, no? Si Leonela Sola. Alin kay Nathan Suson Suela. Salamat gid, no? Sa Kuwait si Cory Bidaha. Sa Abki Kingdom, Saudi Arabia, si Jo Marie Villacanas, Araman. Sa Barangay Bata, si Gracie Palanas, may gabigid, ha. Sa kay Baby Ripsy Ganila. Agawad Peter May Noble. Sa kay Rose Salvacion, may gabi, sa Imos Cavite, araman si Janet Oquindo. Si Jojo Salaber Lop-Lop, sa Las Piñas, araman, ha. Si Robbie Libran, Nonoy Gimapang, si Christian Monterdi, si classmate Merly Dolido Magallanes, Araman, no? Pa-check attendance lang, Kapaurok-urok. Si Sir Edwin Pineda sa New Jersey, sa kay Mr. and Mrs. Saldi Riston and family, Araman, kapaurok-urok man, Action Night Patrol man ang ilas ginapapatiyan. Kay paring Peter Cedric Auhiro da. May gabi dira kay paring Peter Cedric Auhiro. Kay Inday Pam, sa kay Kumarita Cherry. Ang apo gapamati man. Lulaya tulog siya mati pa. Action Night Patrol ba? Purtis paring Peter Cedric Auhiro ba? Sunod man sa lulo Tamya ko dira taga Cropper Rescue Mansilingan, naka-duty alin kay John COVID frontliner.
Tami ako dara wife ko si Baby Seal, Jolini Kurt Leonard Purok, kani? Kapaurok-urok gid. Alin kay Leo Shocon Perez. Sa dinhi sa tami ako dirang pamilya ko sa Palaka Sur, Pulo Pandan. Alin kay Jaylee Ziza. Watching from Hong Kong. Ay, puwerte. Sakay Maninoy, maing kay Maninoy, Chari Salvacion da, maing gabigid. Nunoy Manggubat, sang Robilio Taxi, maing gabigid. Ga paurok-urok gid. Sakay Alan Pitugo, kag sakay James Bibangko, mga K9 ni Vice Mayor Jeffrey Ferrer, ga paurok-urok gid. Pamati sa Action Night Patrol. Samon Mapisan. Mabuot nga Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Kap, ang gabi ito si mo. Kap, huwag kita da. Basta may chimpo ni ang akmon nga mapinalanggaon nga Kapitan Bibing Noble ya. Gapamati gini siya sa Action Radyon, sa Action Night Patrol. Salamat gid kap Yolanda Bibing Noble. Kay Manong Ernie Mahilom da may gabi ha. Ano pa paurok-urok kay JR Noble, kay retired SPO to Rex Noble and family. Sa kay Kelly Jelly, ga monitor man sa atom, sa kay PO3 Botol Presbytero, dira sa Iloilo ga monitor man sa gyapon no. Sa kay Norman Mercurio da, no. Sa kay Nonoy Paglumutan, no may gabi da si Monoy ah. Nonoy Paglumutan kag kay Lelebet Ninya. Mga suki ni Permis Action Radio. Joanny Mel Araman. Ga monitor man. Sa kay Lito Mata Alulod. Ang gabi dala kay Lito Mata Alulod ha. Ay kay Maria Teresa Arsaga Duran. Ay, parami sila. Balik kita. When we come back, balik ka report ni Action Jam. Pagkatapos lang, sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified.
ang ginapamati ang namon ginasan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa ato papalagat mga bidira sa kay Toto Edmond Valenciano and family sa kay Kisha Andrea alin kay Everlyn Miranda. Balikan ta si aksyon John Diaz sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon dyan sa balik report, Miss Kabak. Anong tanan ka mga plastic sa sa ginasuspetsuan Cebu ang na-recover sa mga panatibas ng Special Enforcement Team or SET ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6 sa area mismo o kung sa bypass operation naging patigayon sa area sa Purok Nangka, Barangay 3, sunod sa Bacolod sinigilamang nga hapon. Ang nadakpan aksyoner ay kangging kilala naman kay Jerry Reyes, legal ng edad, pamilyado kag residente mismo sa amumana nga lugar. So naman diri sa aton kayo Agent Abambos ng PDEA Region 6 Actionaric na ining nadakpan lugay naman nila ginamonitor mga nagrabot na duwa ka semana Actionaric antes mo nila ginpatigayon mismo ang aktual nga bypass operation. Bala nila nga nagirikuno nagaduso sa illegal nga droga dra sa pinakamaparokyano sa lugar gid mismo. Na-recover diri kay ina anom ka plastic sachet sa suspected Cebu may kabugaton more or less mga 2 to 3 grams kang may estimated market value as sa Dangerous Drug Board o kung DDB Board Actionaric nga 12,000 kapesos. Gina-check pa nila kung may harap ang ibang mga kapdanan ining persona Actionaric nga involved sining pagbalikan naman sang illegal nga droga. Anyway, dismayado, diriyo ang pila naman ka mga grupo, mga progresibo nga grupo, ikay na, antes sila mapatigayon sa ublang protesta Actionaric, akit anigla, nga kinala nila iligwato kaliwato na ila naman nga plano, kumo, obserbaran nila nga nag-deploy sa tuman kadamo nga mga kapulisan na Bacolod City Police Office. Aba din natin doon na discourage sila Actionaric nga magpatigayon mismo sang programa draman sa may Fountain of Justice sa daan nga City Hall, di sa area sa Dalan Araneta, sunod naman siyang Bacolod, isila kang awang amasin sila pang dakpo ng Actionaric. Sa Bailo, di sila nagkasa ina programa mismo sa may simbahan tubang sa Bishop's House pero sandal ng Rizal sunod sang Bacolod. Pero depensa naman rin ni Bacolod City Police Office Police Colonel Henry Viñas nag-umpla naman sila kung sila trabaho gusto man nila malikawan abi ang transmission o paglapta sa COVID-19 ang ganit rason yung kung gina-discourage man lang nila wala man nila ginapahog abi nga dakpon or ginapataksyonek sila nga ginapatay nga programa pagpakita lamang sa mga kapulisan ang doon pamaagi man agod nga sila ilaman mismo nga dumdumon kung ano dapat nila himuon ito ang banda rin ni Binyas sa ibang nga matanion kinapagustuhan naman sila rally pero subong nga matanion guro kinang naman sila luwat nga remind nga ayala kita sa kinatawag nga health crisis. Ay tagikan sa Patrol at talibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa Patrol sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Like ka? Salamat dyan sa mga report may gabi dira sa kay Glyza Juliasa sa mga Juliasa family dira sa Palaka, Valladolid. Ginatamyaw lang yes nga mga pamilya no. Si Kelly Jelly aragli sa may Phoenix, Arizona no. Naga-monitor gyud sa aton si JP Magbanwa Tadena. Naga-monitor gyud sa aton salamat gid ha. Sa isa nga pagpamati dira no sa kay Franik Filayo ayong gabigid sa kay Legion Liano nagapamati gid sa aton sining pagpangalakan no sa kay Kisha Andrea sa kay Rowena Jopines Bakiano happy listening gid no. Kiss me goodbye, kiss me good night pagi sining Manang Aksyon Patrol program sa Biyernes edisyon. Magatakop ini temporaryo balik ini buwas Sabado night las 9:30 tubto para 11. Ato sa mga patrol unit reporters in action. Ang nagpalakad ko ng gabi sa kay aksyon John Diaz back to back kay aksyon Papang Nixon Tahom.
Ato nga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action and Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Badera, backup dili ka security guard tunog Banwa, back to back kay security guard Campaner, with IT expert Cell El Rey Dutilios, transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan, back to back kay security guard Rene Cordoba. Sa mong station manager, Action Una Magbanwa, Production Chief, News Director, Action Rex Kantong, ang inyong lagat ang kurban Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa nagkasiling. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilo ko kwerpo sa Action Radio Bacolod. Si Inday Marjorie Voluntatio, ara pa na naghingagaw pa. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod.